вайша хьовсий, шайн молуш вайшин гӀо хьа, хаза къамел ди, ас хьалха элира, совет мискъал зарратал гамо яц, амма бакъ ду, ас хӀинца данный момент, ас со дон, со Дом культурехь хилла, со КВН-ш забарш еш хилла, массо а меттехь ца хуьлу, но суна хаьа забари, хӀора забари шен-шен барам буй, шен-шен меттиг буй хаьа суна, еш меттиг бу, ца еш меттиг бу. То есть, ас таханлерчу дийнахь сайн шича воккхачу, шича агӀор забарш е ца еза меттиг бу, сайн накъост волчу охьа забарш е йиш йолуш меттиг бу. И цундела боху ас. Ас нагахь санна хила, таханлерчу дийнахь нагахь санна хила, ас эфир йинчу хенахь, Дела дахьа, Хьусайн, суна эфир ца езар, ахь ма яхьара бохуш ваьлла вац ахь, ну, хӀун динарг, хӀун динарг, хӀара дуй, хаза дацара, важа дацара. Ас боху, Делан шина, Делан къоно, баккхий болу нах машенаш чу вахьа а буьйш, короче, маралеш, Дела чӀогӀа дукха веза суна, Хьусайн, Дела реза хила, чӀогӀа хаза самукъадоккху ахь, цомгуш йоӀ ю шен, я цомгуш кӀант ву шен, иштта моменташ аьлла, иштта тӀаьхьа хьоьжуш чӀогӀа самукъадолу тхан, короче, бохуш, иштта дуьйцуш момент йолу, реза боцуш вариант йолу, иштта ю вариант. Ну, хьуна хьайна ма хаьий, ахь таханлерчу дийнахь, ахь хӀокху къамел дечу хенахь, хӀун нахе иштта кхайкхам бинчу хенахь, ахь аьлларг дика доллушехь, ахь арабаьккхина болуш болу некъ дика боллушехь, хьажа, тӀаккха ойла, ахь арабаьккхина некъ, зато дика некъ бу, но хьуна нах реза бац бу. Нах реза хир бац те, суна неӀалт кхайкхош нах бу, хӀунда аьлча церан аккаунт, ас уже 150 аккаунт заблокировать ма дайтина тӀаккха. Суна нах реза хуьлийла дац, шайн дуккха подписчик гулбеллачарна тӀе аккаунт заблокировать дича, ас ца дина аккаунт заблокировать. Цкъа Делан дуьхьа дехар дина, шозза Делан дуьхьа дехар дина, кхуззалгӀа дехар дича, сайга оьзда долчу къамел дича, я со заблокировать дича, тӀаккха дина ас, хӀунда аьлча вай къоман сий дожо гӀерташ, вайн юкъе цхьа эхь даийта гӀерташ, иштта хӀумнаш лелош долу, дукха дерш зуда берш ду, ас заблокировать дина ша, гӀеххьа кӀентий бу. Ну, сан вообще боху хьоьга, Делан дуьхьа, хьуна хьайна гӀоле дара аьлла хета сан кхетам чохь, совнах забарш ца еш Ӏад Ӏийча, массара а лорур вара хьо, совнах забарш еш волу стаг къонахош лорур ву аьлча со ца теша. ХӀинца, ас хьоьга бакъдерг олу хьуна, валлахӀи, Дела ву хууш, просто суна хатта лаьара кхара, просто для интереса, валлахӀи, со дика кӀант ву ала гӀерташ кхин ма дац. Со чохь, хьан чохь мел адам ду? 730. 674 дон. Суна реза воцуш волчо ша реза ву, реза волчо ша ву, на вачо вац, волчо ву ала язъеш просто. Не, просто для интереса бахьа, просто мела, хала ма хета. Сайчун чуьрнаш дехьа бовлий те ас хьуна язда? А, конечно. Айла. Дехьа а долий, шай, оху чохь яздеш долу, реза вац, реза вац, со реза вац, вац, со вац, вац, реза вац, реза вац, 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 реза ву, реза вац, ву, со реза вац, реза вац, реза вац, реза ву, реза вац, со реза ву, реза ву, со реза вац, реза ву, реза вац, реза вац, реза вац, реза вац, нет, реза вац, реза вац. Дела дӀа ву-кх со-м реза вац, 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 со реза ву, реза вац, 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 реза ву, вац, вац, валла, вац, реза вац. Короче, иштта дӀа оьцуш ву сан. Ну, аса еша, аса еша суна ги. Иттан юкъа цхьаъ. Хьайчарам, естественно, эр ма дарий. Са ма бац уьш, Хьусайн. ХӀо къом, къом. Не, имею в виду, хьан некъан реза беш. Ну, ву хьан некъан реза, ну, сун. Дела дуьхьа, ас хьоьга хьажа, ас цкъа а, хӀинца тахана гой хьуна, хьо кхайкхина юкъа ваьлла ма ву хьо, вуй, Хьусайн. Дела дуьхьа, хӀинца ас бу хьоьга хьажа, хьо сайла гӀийла ву ца боху хьуна ас, хьо сайла цхьана хӀуманна тӀехь оьшуш ву ца боху хьуна. Соьга масийтта муха телефон тоьхна хаьий хьуна. И пекъар ву аьлла, и кхеро гӀерташ юкъа ву ваккхий, нахана хьалха юьхьар хӀунда хӀитту ахь? Дела дуьхьа ца ваьккхина ас, и цӀа юкъа айса кхайкхина. Цо хьастагӀа буьйсанна 3 даьлла 4 сахьтехь сайга телефон тоьхна, хьай Дела дуьхьа эфир яйта вайшинга аьлла, вижина чуьра хьала а гӀеттина, Дела дуьхьа алар бахьана долуш, хьан а веана эфир йина ас, масала. Цул хьалха хьан ша юкъа ваккха аьлча юкъа ваьккхина ас, тахана хьан ша юкъа ваккха аьлча юкъа ваьккхина ас. Цкъа а стаг хьан кхайкхина, и сийсазо гӀерташ, и галваккха гӀерташ, со схьа хӀума бохуш вац шуна, со сайга телефон ма етталаш, пекъар ма хьийзаве боху. И цхьа а пекъар вац, и шен закон адам ду. Со бохург хӀун ду, тахана, Хьусайн, ахь просто айхьа ойла йой ахь, Дела дахь. Цхьа а кхин стаг оьшуш вац, нехан мнение ца оьшу, хьуна чохь хӀинца ву вац, вац бохуш, иймаш дӀа доьдуш. Цо оцу дайнаш ца хабарш, Хьусайн, просто айхьа ойла е. Ведар дац. Ведар дац, 10 литр ведар дац. Масала, 10 литр ведар хилча, ахь чу 10 литр хи доьттича, тӀанк олий дуза-кх. Ахь 11 литр доьттича, хӀун хир ду цунна? ТӀех Ӏенар ду. ТӀех Ӏенар ду, хьажалахь. Шен барамал сов даьлла дела Ӏенар ма дай и тӀех. Может, лаьттахь куз балахь, куз баш вар бу цо, лаьттахь плитка ялахь, масала, тӀе горгам хьекха езар. Просто сон коротко ответ, хи хьахийна дера бахьана ас. ХӀинца суний, хьуний, вайшинна юкъадевлла долу, вайшинна вовши реза долуш долу адамаш, вайшинна таллийча, и вайшинна ах-ах ведар хи дуй хаьий хьуна? Юха оле, Ӏасан, ца кхетара хьуна со. И ахь дуьйцуш долу итт летар ведар, ах-ах ведар нислой хаьий хьуна, вайшинна гергахь вайшинна ойлийча. Ах-ах ведар, ай? Типа, хьуна реза болуш болу нахий, хьан суна реза болуш болу нахий. ТӀаккха ас просто хьуна реза болуш болу, хьуна реза болу нах, хьуна реза боцуш болу нахана юкъахь йолу билгало йиций хьуна? Ахь совнах забар деча, совнах къамелаш деча, хьуна реза болу нах, ахь совнах къамелаш деча, 50 на 50 и нах а бекъча, хьажал, ас хьуна реза болнаш, хьуна реза боцчарна юкъахь йолу билгало юьйцу хьуна. Цхьаъ далахь, хьуна реза болу нах хьекъална оьшуш хилар ду хьуна иза. ХӀунда ду хьуна аьлча, хьекъална оьшуш бохург, тахана хьераваьлла ву бохург дац, галваьлла ву бохург дац. Масала, жима хила тарло-кх и хьекъал, дика кхин а даьлла дац-кх цунна. Воккха хилча нах ша, тахана дей 13, 14 шо долча ша, ахь йинчу совнах забарех воьлуш валахь, 25 шо кхаьчча, чӀогӀа дохко вала тарло и ша лелийначунах. Масала боху ас. Но шен гӀиллакхаш дойуш, гӀуллакхаш дойуш, шайн дайша лелийнарг дойуш, шайн дин муха ду хууш, шайн дино хӀун баха, шайн Ӏадаташ хӀун баха хууш волу стаг совнах забар йинчун цкъа реза хуьлуш вац. Забарал сов ваьллачул тӀаьхьа стаг реза хуьлуш вац, хӀунда аьлча цуьнгахь кхетам бу и нийса доций хаал. И нийса доций хаал кхетам боцуш волу стаг ву цунах воьлуш верг, Хьусайн. Лаьтта Зелимица батл хӀунда йира ахь боху, сайна луъу дера, цӀеллиг вара цӀа, Къуръан тӀехь дуй баьа, ша метта охьадиллина Къуръан ду, цхьа оцу забарийн эфир ма е аьлла дац аса. Эфир ечу нахьа бераш лай амал лоцур йолу дела, пожалуйста, боху дош вай матте дословно перевод ялуш доцу дела, пожалуйста, дош ма ала аьлла аса, хӀунда аьлча лай амале воьрзур ду. ТӀекхуьуш долу чкъор церан сознание. Пожалуйста, да, гӀазкхийн маттахь бен кхеташ воцчух муха? Ца кхетара со. ГӀазкхийн маттахь ала дезаш хилча, пожалуйста, нохчийн, ну, как ему сказать? Нохчийн маттахь, хьай. ХӀан, хӀан. И пожалуйста аьлча бен кхеташ воцчух боху аса. Пожалуйста, а гӀазкхичун тӀаккха цундела хӀинца аса сайн новкъа дар бахьана дийций аса хьуна именно, пожалуйста, дош сайн новкъа дар. Армянки, оцу. Армянки, и ю, короче, охьа хиъна, Делла да, хӀинца точно даг 118 вара, я 180 вара, иштта чохь нах бош, гӀазкхий, раз-разный нах бу цу чохь. Раньше чеченцы боху цо, хӀинца санна юьхь-сибат хьалха, хӀинца санна мажош йолуш дара боху, юьхь-сибат тӀехь хийцаделла цхьа а хӀума дац церан боху. Как раньше так были, такие же здоровые, как и сейчас, с бородой боху. Но раньше они вели себя достойно боху. Сегодня тахана нохчий борша стаг, охьа гӀазкхий зудабериг, пожалуйста, подари подарок, пожалуйста, поставь лайк бохуш, къамел деш ву боху цо. ХӀетте армянки и къамел деш ерг. ТӀаккха тахана хьажалахь, суна айса цкъа а и дош аьлла а доцуш, кхечу стаго и дош ала а аьлла, и стаг бахьана долуш цо нохчий цӀе яккхар суна ца деза боху аса. Пожалуйста аьлча бен кхеташ воцуш волу стаге, айхьа ойла е, нохчий борша стаг, охьа хиъна гӀазкхий зудабериг, пожалуйста бохуш, къамел деш вообще муха хир ву? Иза нийса ду, аса ца кхеташ верг бара. Например, хӀинца, ца кхеташ верг, кхечу къомах болу нах бен хуьлийла дуй, кхечу къомах волу стаге ахь муха олу, пожалуйста, я ас муха олу, я кхечу борша стаго муха олу. Ас гӀазкхий, пожалуйста, бохуш дайна, ас йоӀарш дина, ас йоӀарш сибес. Вала, йоӀарш, йоӀарш ма ца бо. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Амин дас муха? А, со ву хьо жал. Тхой шин нахана дийца хӀума доккхуш ву кхо чохь хьала ваха дуьйцур долуш дуй хаьа суна. Тхойш леташ вац. Тхойшан ца боху, ца цхьанне меттехь встретиться деш дац шуна. Сабара, цхьа минота, Тамилан. Цхьа ма да, хала да. ХӀокху чуьра, за Оскари, за хӀуне Ӏадиги, Тамилан хӀара бо, важа бохучаьрга бохушна, папка ловш бераш дуй цаьрга. Сан Инстаграм мишан прикреплённый, со шун со мила ву хаьа. Личку хьа а йолий, али, левую страницу, нен телефон дӀа а бай, кху чу уьш ца яздар шу, Дала дукха дадаш. Любой вопрос дуй, личку хьа тойш телефон, номер дуй шун любой чу. Дала бо. И цхьаъ ду шолмага. Короче, дахта ду вай къамел. Хьо муха ву ша, ма дуй. Алхьамдулиллах, дика ву со, Дела етамца. Дала дика ву, дика. Дела реза хуьлда. Дала. Гойон, ас дуьйцу лаьцна, левый страницу. Давай. Короче, давай. Пинтал гимел дӀавуьш ца дӀаяхка, палево. Дика ду, да, да, то был. Дела реза хуьлда. Номер вон, хьавола, со Инстаграм ши язъян, ас любой ши рошун, хьавола, любой ши. Давай. Цайчун чохь, хьуна гой, суна ца хаьа, хьоьга хьан эфир чу болий, хӀунда ца олу, суна ца хаьа, цхьаъ далахь доккха гӀийбат ду иза, хьуна гуш доцуш яздара. И накъост сацавой вай, каждый ден шиъ-кхоъ чу волу, и накъост сацавой ахь, и накъост сацавой ахь. Ас хӀун дина сацавар ву нехан стаг? Ас сайга далучу кепара хьехар, хьехам сайга балучу кепара бинера хьуна, вукхунна, сайга хуучу барамехь боху ас. Ас-м хьоьга яздой те иштта аьлла бара? Цундела ас шен цхьа а бен до хьоьга, ахь аьлла долу дашна тӀе далуш боху. Валлахи, ас хӀинца тӀаккха сан цхьа а доху гамо яц. Ас хӀун боху, и хьоьга хаттар луш волчу стаге боху ас. Сан чохь ворхӀ ваша ву, сан сайн кхоъ деваша ву, кхин болу ши чохь хьеха ца боху. Нагахь санна хилла, со сацо везачунна тӀе хӀара даьллехьара, кхин хӀара тӀе даьллехьара, Тамерлан, со хьоьга кхочуьйтур вацара, я дона, и хьан чу боьлхуш болуш болу, совнах хабар дуьйцуш болу, и цӀаьхха хабар дуьйцуш болу, и нах сецо Ӏалашо йолуш долу шу, шуна Дела реза хила, со шуьца гамо яц. Ну, шуьга со кхочуьйтур вара аьлла ца хета суна цара. Цхьа хӀума ду, делахь, хӀинца ас хӀара хьалелош долу нийса дац, хьо сацор ву аьлла, нагахь санна цхьана стага со ша сацор ву, делахь хьо сайн пайда боцург ду ахьа лелош дерг аьлла. Данный момент, хӀинца ас еш йолу эфираш царна дона, соьх претензи йолу стага, соьга до эфираш йина, до эфирехь дийца ца дезий, хьо вала а стаг, сан хьоьца хӀара-хӀара дара, суна хьуна тӀекхачалара аьлла, иштта ала дезий? Иштта ала дезий. Не, ас бохург хӀун ду, хьо чохь сайга даимана хоьтту дела дац, ахьа и стаг заблокировать, ас даимана олу. Ас хӀинца тахана хьо чу вале, цхьа 5 минот хьалха аьлла, хьо чохь любой кхечу стаг цӀе йоккхуш волу стаг гӀийбат деш ву, и стаг заблокировать ю аьлла, хьо чохь болу модераторшка. Просто хьайн лаахь чу вале, сехьа а вале, ас дуьйцуш хьо ца теша, масала, хатта мегаш ду, нийса 5 минот ю, 10 минот хьалха. Любой стаг цӀе йоккху хьо чохь, и стаг заблокировать вилаш аьлла, модераторшка дехар дина ас, масала, боху. Но соьга хьо чохь хийлаза яздо делахь, цо лелош дерг совнах хӀума ду олу. Хьоьга хоттий те иштта аьлла бара ас, да? Суна и хаа лаар хӀунда дара, хьан, хьо сайн? Хьо чохь болчу наха хьоьга хоьтту ца хоьтту. Хьай чу, хьан чуьра хьан а веана, цхьамма яздина, ткъа и нийса хетий хьуна? Хьо сайн, суна хьо божа воцийна хаьа вац, хьан чу веана, хьан веана. Ткъа иштта ца олуш, вуьшта хӀунда ца кхетаво цо? Делла, хьо сайн, хӀинца ахь муха, хӀинца ахь соьга иштта хаьттича муха хуьлу хаьий хьуна, хьан чуьра хьан веана аьлча муха хуьлу хаьий хьуна? Ас хьо TikTok чу а ваьккхина, хӀокху чохь ас чу а ваьккхина, ас Ӏама а йина хӀара лело. ТӀаккха ван веана хьуна цхьа вон комментарий до, цхьа шпион вохуьйтуш гина хьуна цигахь хӀун до дац хьажа олий. Масала, ас иштта хьуна дӀаваийта, ас хьоьга цхьа хӀума эр ду, ас хьоьга цӀеллиг вара цӀа, хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй, хьо хӀара дуй, хьо иштта ваций, я вуьшта ваций аьлла, цӀеллиг вара цӀа, хьуна гуш ца гуш хьан цӀе ца яьккхина, ас бохург хӀун ду, хьо стаг ваций, хӀара стаг ваций аьлла. Со хьоьга и тайпа хӀума ала вообще цхьа а бакъо йолуш вац, ас бохург хӀун ду, ас хьоьга единственное аьлларг хӀун дара, ахь совнах забарш ца яхьара, ахь ечу забарах сан самукъадалар, но забарал сов даьллачул тӀаьхьа хӀуманах осал лелар олу. Забар ю, забар Ӏимран Ӏусмановс йора, вай тӀом болчу хенахь хьапар-чупар олуш цхьа шиъ вара, цаьршимма йора забар. Забар, осал лелар, ледар лелар, оьзда воцуш лелар уже. И забар тӀе дӀаиккхинчул тӀаьхьа галдолу бан ас. И хӀума дац, хӀо чохь хӀинца просто вайшимма новкъа дерг гу ду гӀанан суна цхьа запись еш. Снова вторая часть, 500 лайк бохуш, сан. Вай цхьа а вон дуьйцу вац. Ала ва, да, вай цхьа а вон дуьйцу вац. Далла веза маршо. Так, Тамерлан. Любой адамо ас боху, хӀинца тӀаккха любой адамаца а дона, Дала мукъалахь, Делан Къуръан тӀера иза вай вайш, вай дуьхьа деш ду, вай Дала мукъалахь, Дела цхьаъ веш, элаш бакъдеш, курташ къобал бусалба нах ду вай, иншааллах. Вай Дала, вай кхеташ доцуш болу некъа тӀехь, вай кхета дезаш болу некъа тӀе, АллахӀ Дала баккъала а дикачу некъа тӀе деш дойла вай дерриге, цхьа гӀалат ца йолуш, гӀалат бохург ду, цхьа хӀума нийса долчу, цхьа минус долчу, цхьа а, ахь любой фусам хьаэцчи, оцу фусамехь цхьа хӀума нийса доцуш, юха галваьлларг хуьлу, юха галваьлларг нислуш хуьлу, иштта хуьлуш ду, массара, ну, суна цхьа хӀума хаьа, ас цхьа а ду хьуна, Делан хьуна дина, короче, бохуш, сайн динах а хьоьху, сайн дин тӀера вахьа а вевза айса, цхьа хӀума аьлла аьлла ца хета сан бардаш. Ас тӀаккха хӀинца ахь и аьлла хилар доказать дича, масала, муха хетар ду хьуна? Хьо динах воьхна хилар, ахь лелош дерг нийса ца хилар, ас хӀинца просто сайн барам, сайн кхетамехь ас доказать дан хьуна, масала. Тхан юьртара молло, маьждигехь сайн беш хьехам хезна бан аса, нах белорхьама забарш еш волу стаг вуй, харц дерг дуьйцуш. Нах белорхьама, харц дерг дуьйцуш, забар еш волу стагана кечдина отдельно Ӏазап ду жоьжахатахь аьлла. Бисинчу нахана чула отдельно Ӏазап ду аьлла кечдина. Мухьаммад пайхамар, Делан салам маршалла хила цунна, вай велар суннат ду, Велалуш хила олу-кх, велавалар боху цигахь муха маьӀна долуш ду хаьий, даже ерг цергаш гойтуш велавала йиш йолуш вац хьо. Просто ца олу, и велавалар ду. Цо совнах вела ма вела аьлла, тахана боху ас. Суна хьастагӀа, хьо чохь волчуьра боху аса, суна хьо хьастагӀа вахьа а хиъна, ас хьоьга телефон тоьхча, ахь элира, Хусайн, суна гӀазкхи мотт дика ца хаьа, хьо ала гӀертачуьра кху ду кхетта элира-кх ахь, хьо цхьа видео ловзуш, игра ловзуш волуш. Аса-м суна хьо хӀинца селхана дара, томар дара дуьйцуш ма вара со хьо до, эцанций батл еш волуш. Суна юха гира хьо цхьа гӀазкхи мотт бийца гӀерташ. ТӀаккха ойла йира ас, делахь, шена ца хаьа бохуш хилча, шена ца хуург Ӏад хӀунда ца дуьту аьлла. ТӀаккха ахь кхидӀа и лелош хилча, суна ца хаьа, Хусайн. ТӀаккха ахь, Тамерлан, боху, дин цергаш гойтуш велавала мегаш даций, динехь даций. ТӀаккха сцене тӀе вахьа а хуьйжий, доцу хьан хӀуманашка а хьоьжуш, вай семья, кхин массо а хӀума гӀоле, и буьйлуш болу нах къинош летош буй шайна? Харц дерг дуьйцуш, забарш еш, харц дерг дуьйцуш верг. Пайхамаро забар муха еш хилла хаьий хьуна, хьажал, тахана хӀокхара хӀара диний, вукхара важа диний ца боху ас. Ас хьоьга пайхамаро забар ян мега аьлча, пайхамаро хӀун аьлла, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, ахь и забар еш волу хьан самукъа долуш делахь, масала, ас хьоьга йина ялахь, хьан самукъа долуш делахь, забар еш волу са, и забар йина волу хьан вайшин шинне самукъа долуш делахь, тӀаккха забар ян мега аьлла. Тахана, масала, охьа а хиъна, хьо деа хьайн самукъа доккхуш, нахана цхьа хабарш дуьйцуш хилча, цу чохь хьекъална тӀе ца тоьуш, хьекъална кхиъ бевлла боцуш болу бераш буьйлуш, цара шу поддерживать деш хиларх, хьекъална кхиъ ваьлла волу стаг суна цхьа а ца гина, хьох самукъа долуш, сан самукъа долу забар ечу хенахь. Ас хьоьга элира-кх, сан единственный, сайн, ай сохранить даже йина, цхьа цицкаш жӀаьлеш, уьш ю бохуш, цхьа видео яра, со цуьнга масийттаза хьажа а хьаьжна. Но массо а хӀуманна шен барам бу-кх вай. Доьналли, яхь, сий, массо а хӀуманна шен барам бу, хӀора адамийн шен вкус ю. Таханлерчу дийнахь эцу хӀуманашех самукъа долуш воцуш волу хьо, эцу хӀуманашех самукъа а долуш воцуш волу хьо дӀахӀоьттина ву, эцу хӀуманах самукъа долуш верг ву дӀахӀоьттина, шиъ ву. Ши шинне самукъа даккха сан возможность яц цигахь, хӀунда аьлча тебе не интересно это, а хьуна юкъахь волчунна интерес ю, цуьнан самукъа а долу, тӀаккха ву. Хьусайн, кхо шин шинне самукъа даккха, и хьан вариант ю боху ас хьоьга. Ас хьоьга хьан объяснить хьуна деш дерг вукхул, хьуна деш, хьуна йолуш хьайн ойланца самукъа долуш ду вац? 50 на 50 ду аьлла элира-кх ас хьоьга. Забар ечу хенахь самукъа долуш 100% нах бу ахь. Ахь юха забарал сов даьккхина къамел дича 50 нах тӀера дӀабовла аьлла элира-кх ас хьоьга. Элирий? Тахана дуьнен чохь хӀора вай вахьа а хезна, я делах кхоьллина а дац вай, я чӀекъа кхоьллина а дац вай, забар вай варий дайшкахь, забаре дийцарш а долуш, массо а хӀума а долуш хьадогӀуш ду вай. Забарал сов ваьллачул тӀаьхьа, Хусайн, хьан самукъа даккха, хьажал, ас хьуна цхьа масал далош, гайти хьуна, хьажал. ХӀара цхьа 50 хилча, хӀара шолгӀа 50% нах хилча, хьажа, хӀара 50% нах ахь забар ечу хенахь самукъа долуш бу. ХӀара нах ахь забар ечу хенахь самукъа долуш бу. Хьажал, хьо совнах забарш йо волавелча, хӀо 50% самукъа долу, хӀокхарна ахь забар ечий самукъа долу, ахь совнах забар ечий самукъа долу. ХӀокхеран самукъа хӀунда долу хаьий хьуна? Хьекъал тӀе ца тоьуш, хьекъална кхиъ ваьлла воцуш волу стаг бен ца долу совнах забар ечу хенахь самукъа. Нагахь санна хьо просто забарш еш Ӏад Ӏаш валахь, бегга 100% нах реза хир бара боху ас хьоьга. Хьан вай къоман юкъахь тарлуш долу забарш, уьш еш хьо Ӏад Ӏаш валахьара, хьуна ша верриге реза хир вара. Тахана цхьацца муха хьал ду хаьий хьуна, Хусайн? Цхьа лев дара цигахь, кхоъ жӀаьла дара, цхьа клетки чуьра ара а хоьций, сигнал тоьхначул тӀаьхьа дӀадовдийта аьлла. Цхьа сурт дара-кх чу кхоьссина, тӀаккха и кхоъ и жӀаьла дӀадеддера хьалха Дала къовса, иза лев вообще дижин чуьра хьала а ца гӀеттинера лев. Цо, хьо дижин чуьра хьала ма ца гӀеттина, хьо дан ду ца до аьлча, жӀаьлешций къийсадалар уже позор ю шена бахара-кх цо. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, хьо волчу чу болу я цхьацца болчу нахана хьуна вас ца я.